Zonna sang pen hi ding. Midikte tawh khatvei ciang kalkhat mun nuam i tun ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Tua ni gualzawhna sang pen, sang pen hi ding. Tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Kumpipa inn i tun ciang, Hosanna ci-in i sak ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Misiangte tawh khatvei ciang kham kongzing i zuihkhop ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Vanmite tawh khatvei ciang tawntung la i sakkhop ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Tua ni gualzawhna sang pen, sang pen hi ding. Tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Kumpipa inn i tun ciang, Hosanna ci-in i sak ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Haksatna teng hong bei ciang, kumpi lukhu i ngah ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. A tawntung mun i tun ciang, kumpipa mai i din ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Tua ni gualzawhna sang pen, sang pen hi ding. Tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Kumpipa inn i tun ciang, Hosanna ci-in i sak ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Misiangte tawh khatvei ciang, misiangte tawh khatvei ciang, kham kongzing i zuihkhop ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Vanmite tawh khatvei ciang, vantung la i sakkhop ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Tua ni gualzawhna sang pen, sang pen hi ding. Tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Kumpipa inn i tun ciang, Hosanna ci-in i sak ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Haksatnate hong bei ciang, haksatna teng hong bei ciang, kumpi lukhu i ngah ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. A tawntung mun i tun ciang, kumpipa mai i din ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Tua ni gualzawhna sang pen, sang pen hi ding. Tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Kumpipa inn i tun ciang, Hosanna ci-in i sak ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Deihna khempeuh, deihna khempeuh a kicinna, lawmpa Jesu nei ing. Kei a ding 30000 then sang hoih zaw hi. Zangkuam un nokpak za a hoih, amah bek ken mu ing. Damna sianna ka deih teng a sung om hi. Dah hun ciang hong hehnem in, haksat ciang bungna hi. Na van kip khempeuh hong suan in hong ci. Halleluiah, amah sang kua munawk pak hi. A tang singsol zong hi. Kei a ding 10000 then sang hoih zaw hi. Ka lungkhamna teng lakhia in, dahna hong puaksak a, ze-et hun ciang a muanhuai ka tau sang hi. Upna siatsak theihna khempeuh ken tun ka nusia ta, ka sung pan a vangliatna tawh hong kem hi. Leitung in kei hong nial in, Satan in hong do hang, Jesu hangin kamah ka tun ding hi. Halleluiah, amah sang kua munawk pak hi. A tang singsol zong hi. Kei a ding 10000 then sang hoih zaw hi. Aman hong nusia ngei lo ding, zong hong nial ngei lo ding. Amah um in a deihna bang ta peuh leh, kei tungah bangbang piang ta leh, lau nawn peuhmah kei ning. Mana tawh ka kha hong vak ding nuam lua ve. Minthang gam zuan in leng ning, Topa ka mu ding hi. Lungnopna guntui a luanna mun hi. Halleluiah, amah sang kua munawk pak hi. A tang singsol zong hi. Kei a ding 10000 then sang hoih zaw hi. Ka lungkhamna teng lakhia in, ka lungkhamna teng lakhia in, dahna hong puaksak a, ze-et hun ciang a muanhuai ka tau sang hi. Upna siatsak theihna khempeuh ken tun ka nusia ta, ka sung pan a vangliatna tawh hong kem hi. Leitung in kei hong nial in, Satan in hong do hang, Jesu hangin kamah ka tun ding hi. Halleluiah, amah sang kua munawk pak hi. A tang singsol zong hi. Kei a ding 10000 then sang hoih zaw hi. Kei le ute naute, mite tuni takin ah i theihsa bangmah in ah i gelkholh le i theihkholh ahih loh hang mite in piangthu tungtawn in ah pawlpi mimal hizah in ah mite dahna dahkhawm thei ding in ah hun manpha i zat theih manin a masa tua Topa tua lungdam kohna ko masa ing. In pai hih lai-ah a uap mimal pawlpi mi ahi zong u le nau kuamah ciat Topa than thupha pia ta hen. Lai Siangtho mun khat sim ning. Thessalonika a lian 4, a neu 13, 14 le 18. Sanggamte aw, lametna a nei lo mite bangin na dah luat loh nadingun a sisa mite umzia ding thu na theih ding uh ka deih hi. Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong paipih kik ciangin amah umin a si mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. 18na. Tua ahih ciangin note khat le khat hih thu tawh na kihehnem un. Simkhiat Pasian kammal tungtawn a thakin a Topa in thupha hong hisak ta hen. Mite inntekte sanggamnu Lia Khup Khan Huai zong naupang mahmah lai mite in leitungah tawmvei beek nuntakna zangkhawm lai leng ut mahmah dia diakdiak in ah Nu Nem Boihte innkuan ahi zongin ah, ahi zong bangbangin, ahi zongin mite Kumpi David zong a ta a dia ni 7 sung an ne lo, tui dawn lo, thu ngen hi in ah naupang sa, naungek sa lai, nungta khawm lai le ut mahmah ahi hang a sih ciang mite ka ta kei kiang pai nawn lo ding, kei ama kiang pai ding zaw ka hih manin tha la kik ning ci-in thasan in ah, a dahna khempeuh suahkhia in ah, a upna tawh thathak la, an le tui ne kik a mete, a nuntakna kalsuan mah bangin ah tuni in ah i sanggamnu en la kik thei nawn lo. Bangbang ahi zongin ah Pasian geelna, i upna zong ahih manin ah tuni in ah a dah a kapte khempeuh amah ei kiangah ciah kik nawn lo ding ciangin ah, i upna mah bangin ah ama kiangah i tung kik ding, khatvei kimu kik ding hihna tawh tha la siam a, leitung mite bangin ah mete dah suak lo a, i Lai Siangtho sim mah bangin ah thathak a la kim ding in ah innkuan mual khat kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. En thungetna ken nei ning. A nungta kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah Topa, Nu Nem Boi sanggamnu, sanggamnu nusiatna hangin ah pawlpi mi u le nau teng ko teng kikaikhawm in ah hehnepna hun manpha nong zatsak man lungdam na min kong phat uh hi. Hih hun sungah hehnem siampa Kha Siangtho nangman mun la inla, a diakdiak in ah Nu Nem Boi ahi zongin ah inn lam a um u le nau, nu le pa mel theih khawm peuh ahi zongin ah, amaute upna munah Topa Kha Siangtho a tawntungin amaute na ompihna a thakin tuni tak kong biakpiakna uh panin a thakin musak ta in. Hih hun sungah kigenkhia ding thu le la khempeuh nangman thupha hong hisak inla, na vangliatna tawntuam in. Topa Jesu min suang ka hun ka nuntakna khempeuh kong kia uh hi, Pa Pasian aw. Amen. In i hun paidan ning en Topa ning in ah, tu-in ah a zom in ah inntek lam pan mete a banban in ah, a sanggamnu phawkna ahi zongin ah, a gen nop bangbang inntek lam pan hun a pia hi ni in ah, tua amau gen khit ciangin ah ei a kawm a kim tekin mete la tawh ahi zongin ah, thungen nopna ahi zongin ah, hehnepna a nei zo peuh, Jesu min tawh kisam hi ni in ah, tua khit ciang i vekpi in ah dingto in ah, lamakaite in la khat hehpihna tawh telsak hen la, tua sa in ah, tua khit ciang siamah Cing Khek in mete inntekte in ah thungetna neihsak hen la, tua khit ciang kizom mah in ah siapa in ah hehnep thungenna mete ama hunpi pia hi ni in ah, tua khit ciangin ah i vekpi mah in ah khatvei dingto in ah, lamakaite man la khat telin tua teng i sak khit ciangin tawpna hun khempeuh lungdam kohna Upa Thang Boih Jesu min tawh cial hi ni. In tu-in ah inntekte sam hi ni maw. Na vekpi un lungdam mahmah ung. Ka nu hi ta leh, ka nu le ka nau tungtawna zong hong pai in, a pumpi bek zong hi lo, na sum na paite uh mate, nong uapnate uh ZCC pawlpi mimal tungah nakpi takin ka lungdam mahmah hi. Pawlpi mi a kuamah peuh Topan a thupha tawh hong dim, hong thuk ngiat ta hen. Zingsangin a kuamah peuh in hong delhin sep dingte hong sepsakin vai khempeuh hong hawmsak mimal kim tungah nakpi takin ka lungdam mahmah hi. A dam lai ka pa le ka sanggamte a dingin thungetna hong phawkpih un ci tuna teng hi inteh. Khai le, kei zong tawm. Hih dana i kimuh pahpah pen ei a dinga zong nuam lo maw? Ko bang ut ta leng la ei, i ut kei zong la ei nial theih hi lo inah, hihte pen ahi zong inah, tua a nu le YP pen kal nih lian a kihel in 14 ni hih teng a i bawl in tuni 28 in kal nih khit lian a hong nusia hi in, ahi zongin Pasian geelna a tangtung ahihna, Pasian in mihingte i nuntak tanzia ding, i hun ding khempeuh a geelna ahihna hong phawksak ahih manin ah, Pasian deihna hi zaw hi ci-in ah, koh le koh ka thalakna uh hi. Ahi hang hih zah bang mi nong pai man un ah nakpi takin lungdam hi ung. Hih tengah hong pai a neu pen pan a lian pen dong i biak Pasian in, na gim na tawlnate uh, na beinate uh, na sum na paite uh a zah 30, a zah 60, a zah 100 thuk kik ta hen. Tua khit ciangin ah, ning ciangin ah, hih ka pute i a pianzia pen, ka pu pen amah samte beh hi in ah, amah in ah ka pi tawh sung panin ah ta nga hong nei in ah, ta nga sung panin ah pasal thum le numei nih hi in ah, tu-in ah numei khat in hong nusia hi. Tua ahih manin ah, tu-in ah pasal thum le lawmnu Nem a cian lai hi inah, tu laitak li dam lai hi. Tua hih Nu Wai amah pen tua numeite hileh kum 12 kim pawl nin siangngen mahmah leng nin nei a kipat pan hi dan a sibum natna hong nei hi inah, a sisan a kilaih ciang ci diam aw, amah pen sibup thei zel hi inah. Tua ka pi hong nusiat zawh, amah zong koimah kipaisak ngam lo maw, mundangah zong kipaisak ngam lo hi inah, tua dan a om hi inah. Tua leh zani hi ding ahi ve. Amah zong kei ngaihsutna bel a lung khawng leng pian hiam bang hiam khat hi ding. A uten zong phal lo inah, amah lo ah na paisim dan maw, lo lamah na paisim inah, lo ah aisa khawng na zong ahi ta maw. Tua leh lo lai pan ci diam aw, tu laitak pi dawta bel buh kisuan ding laitak hi inah, buandim maw, tua hi inah amah tua tengah buandim lakah na tuk inah na sibup dan hi. Tua dan a hong nusia dan hi maw. A na khol hi lo mate, bangci dia a cidam sinsen hi inah, Pasian in tu hun ta laitak inah i nuntaknate pen mate a moi zong hong la, a ham zong la inah, ei gel theih zong bangmah om kei. Tua dan hi, ko i ka tuah dan uh tua dan hi inah, tun deng ciang thungetna nong phawk ding uh ah, ka pu maw, ka pu amah bel zana kong gen dan mah inah kum 72 bang a pha in, hopih leng kihopih thei lo maw, tu laitak kapkap inah, damna maw, Pasian in hih a zi a ta hanga Pasian tawh kinai zaw semsem a mate, Pasian deihna hi, Pasian in kei tungah bang deih hiam, Pasian tawh kinai zaw semsemna a, thathak la a, Pasian thu sungah a zung thuk khah semsemna hong hihsak nang ka pu a ding thungetna hong helsak un la, tua khit ciang inn lama om mate, ka nute ahi zong, u le nau kuamah peuh a ding ahi zong, amau zong bangci dia kinai lo peuhmah i cia amau zong thuak haksa ngeingai pian tek dan uh hi. Kiho ciang a kuamah peuh nuam kei maw, tu laitak in tua khit ciang Malia, Nemi nuai a Cinpi maw, amah zong sum tha lo a om hi inah, ama ding zong cidamna Pasian inah a nute, a sanggamte hang inah Pasian tawh kinai zaw inah, zu le sa khamtheih a tuamtuamte tawh kinah vawh kha lo zaw in mate, Pasian hoihna a muhna uh ahih nang. Ciang ia lawmnu mahmah zong mate, hih nu le sanggamte i nusiatna hanga khasia kunkun lo a maw, Pasian tawh kinai zaw inah amau kiangah ei a pai ding i hih lam phawk inah, ni khat ni ciang eite i thawhkik ni ciang ama kiangah amaute tawh i kimuh ni dong Pasian inah ama thu sungah amah tawh kinai zaw semsemna ahih nang leh, hih ka nu Wai uh pen amah hih banga a dam lo hang pen amah pen kikhop khawng a uk mahmah khat hi. Inah amah pen bangci dia kikhawm leng la, mi husa tam le zong sibup thei maw. Mah sibup natna nei cianga kikhawm zel inah, ko inn mai lian pen Tuiphumte biakinn hi inah, a sibup ciang ka inn vuang kizawng phei zel dan hi inah, amah maizum zel, nungak hi tai cia maw, nungak hi lai cia a maizum pipi a kikhawm zel in, a yang Pasian in a nuntakna hong laksak hi. Tua bang ahih man inah, ko a dam laite a ding inah, ei i geelna sang Pasian i geelna hoihzaw ahih man inah Pasian tawh ka kinai zaw semsem nang uh hi in cin, Pasian inah kote thathak, kote a ding inah lam hong laksak mate, amaute a pai masa hi inah kote inah ni khat ni ciang ko zong a pai ding ka hih lam uh kiphawk in, i nuntakna ah hi ta leh i gamtatna lukhek kampauna kipan kisittel siam inah Pasian hun hong nai ta ahih lam hong phawksak mahmah ahih manin, khuahun i zahta sia ahihna tawh, tu inah amah hampha hi zaw hi, mailam ah bang piang ding thei kang, ahi zong inah Pasian amah hong laksak hampha hi ci inah ka thalakna uh hi. Den ciang inah, ka ute inah, ka mungte inah pizza va lei inah, den ciang kuamah peuh in pizza hong neksak un la, tuni a nong paina uh na gim na tawlna khempeuh i biak Pasian in cidamna le ludam that thakhauhna le Note na sup na baina khempeuh Pasian thuk kik hen. Bek tham lo inah tuni a bangci dia hong gim inn a hong pai lawmnu cih dan a, ya san nuamte ahi zong ya a kuma peuh mate zingsang a hong delh ngeingai inah, ka lungdam mahmah hi maw. Ko dah ciang inah hih bang hong huh ngeingai, hong panpih ngeingai, a gim a tawl khempeuh i biak Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam. Ka tenna ding innpi nuam in kei hong ngak. En zen ka tenna gam nuam, lei mite'n a tel zo lo. Mi zawng mi poite le tagahte nopsakna gam. Kei hong simmawh kha ken maw, inn le lo ka neih loh hang, lei inn sang a pha zaw, van a inn nuam ka nei hi. Ngak la veng, tua khuapi ka tun hun ding, To Jesu a khut pawn ka len ni ciang, lungdam dam khituite a luang ding a, kei hong honpa aw cin, lungdam in la ka sa ding. En ven tuuno ang lai-a melsia mi poi tampite, vanmi bang mel elh lawm, Topa'n bawlpha khin zo ta. Lei-ah i ko siatnate kham lukhu in khuta uh, a lutungte ziahziah suang manpha tawh kizem hi. Ngak la ve, tua khuapi ka tun hun ding, To Jesu a khut pawn ka len ni ciang, lungdamna khituite a luang ding a, kei hong honpa aw cin, lungdam in la ka sa ding. Sihna hanmual hong liamsan, a paisa inn le ngaihte, hih lei gentheihna gam nusia in hong pai un ci. Kei ngai in kap kei un la, kei omna ah hong pai un. I tun ding hong ngak la, van khuapi pan khut hong van. Ngak la veng, tua khuapi ka tun hun ding, To Jesu a khut pawn ka len ni ciang, lungdamna khituite a luang ding a, kei hong honpa aw cin, lungdam in la ka sa ding. I vekpi in ah i lungsim sungah gen in ah, ken a gingkhia in ah hong ngen ning. Itna sangpen tawh ka nisim nuntakna hong cing kem a vanglian kong biak uh Topa Pasian. Tuni in Topa Pasian, Nu Nem Boih i a sanggamnu Topa Pasian a nuntakna nangma kiangah Topa Pasian hong pai in leitungah a nuntakna hu a beina hangin Topa Pasian leitungah kimu kha nawn lo dingin kiho kha nawn lo ding ka hih manun Topa ka dah mahmah uh hi. Ahi zongin Topa Pasian tuni in nangma kammal a om mah bangin thu um lo mite dah bangin dah het lo a, Topa Pasian nangmah kong lamen uh hi. Tuni in Topa Pasian a diakdiakin Topa Pasian pawlpi sungah a om hi. Nu Nem Boihte innkuan mahmah Topa Pasian, a sanggamnu i hong nusiatna hangin Topa Pasian amaute lunggulhna mah bangin dah lo het loin nangma tungah kinga zo a, Topa Pasian hihte hangin nang tawh kinai zaw in, bek tham loin Topa Pasian nangma hopihna, nangma itnate le nangma i Topa Pasian na om takpihnate Topa Pasian a tel semsem na tate innkuan hong hisak ta in. Topa Pasian bek tham loin Malaysia om hi ka sanggampa uh zong ka phawk uh hi. Topa Pasian aw, a beisa hunah nu hi taleh tun Topa Pasian sanggamnu nong nusia lai ahih manin Topa Pasian ama leitung pumpi tawh hileh Topa Pasian dah mahmah dingin Topa om ding hi ta mah leh tuni-in nangmah in hong hehnemsak ta in ci-in na hehpihna ka hong ngen uh hi. A sep a bawlna Topa Pasian sepzawh bawlzawhna tha zong hong guanin, Topa Pasian khangno lai ahih mah bangin leitung ci le sa le nopsaknate tawh Topa kidiah ka het loin, khatvei tha san kik a Topa Pasian nang tawh kinai zawkna le Topa Pasian amah zong ni khat ni ciang nangma kiangah pai nading ahihnate a telna hong hisakin, Topa Pasian nangman nong ompihsak nget nang na hehpihna ka hong ngen uh hi. Topa Pasian bek tham loin inn lam a om hi pianna pa mahmah a ding zong thu hong ngen ung ei. Topa Pasian tu laitakin Topa lunglengin khuangai in om kha mah ding hi. Topa nangman hong hehpih inla ama lungsim ngaihsutna teng lawnsak inla, a tha mahmah zong thahatna hong piaksak inla, Topa Pasian damna hong piaksak inla, Topa Pasian aw, nangma kiangah Topa Pasian tha thak la-in Topa Pasian a nungta zo ngiat dingin a nuntakna a taksa tha mahmah thupha nong piaksak nang na hehpihna ka hong ngen uh hi. Bek tham loin Topa Pasian ama pumpi mahmah bek tham loin Topa Pasian aw, ama nuntakna mahmah zong Topa Pasian tate tute kum tampi Topa hong makaih zo lai dingin nuntakna mahmah zong khansauna nong piak tosak behbeh lai ding zong na hehpihna ka hong ngen uh hi. Tuni-in Topa Pasian ka sanggamnu hong nusiatna hangin a dah a kap u le nau, Topa Pasian beh le phung, khua le tui a kuamah peuh a ding zong thu ka hong ngen uh. Topa Pasian nangman hehnepsak inla, amaute omna na Topa Pasian amaute i sikna nate Kha Siangtho Topa nangman hong tonpih a, a lamdang takin thathak a ngah theih nading Topa na hehpihna ka hong ngen uh hi. Tuni-in zong Topa hehnep thapiak nadingte ah Topa Pasian ka zak ding kammalte mah zong Topa nangma min tawh ka muak ngiat uh hi. Tuni-in ka siapa nuntakna mah zong a thakin thupha hong piaksak inla, a dah a kapte a ding tuni hehnem a pai na tate mimal khat kim ciat a dingin Topa Pasian aw, thathak ngahna le nangma thu sungah bulkip ka khak semsemna uh Topa hong suaksak ta in. Nong ompihna, nong tonpihna, hehna thapiakna hih ciang tonpih nangmah na hih man na tungah lungdam thu ko-in ka neih lai hun khempeuh nangma khutkuang muanhuai sungah apin thu hong ngen un, ang sang a vanglian kong biak Topa le ka Pasian aw. Amen. Le tuni takin ah Lia Khup Khan Huai, YP, kum 24 pha pan maw, nusiatna hangin ah a dah kap innkuante tawh dahkhawm in ah tukhawmin hehnem ding a hong pai ei teng khempeuh Topa in thangin thupha hong pia ta hen. Tulai khuahun luanzia i ngaihsut ciangin ah sihna tuak om leh Covid a tam aw cih khat kidong masa zel in ah, sanggamnu YP pen Covid dan ahi lo in ah, tu zingsang, zingsang 8 le lang pawl biakinn ka pai leh lampi zong zol mahmah in ah, cih ciangin ah pongman mah in ah traffic zong om lo in ah, nai 9 le lang khit pawl hiam aw khat in ah palik mawtaw hap citak a ham in ah ka ngah le leh hih sungah urgent care Naupang zato, naupang sikhan ngei a urgent care panin ah a pam a building pi teng um cin ah palik mawtaw guk bang sagih bang hi in ah khauka in mi tan mawtaw tawh hong hi kei in ah siamahte zong lau mahmah in ah ka laka teng khia ding, kong kalcip ding, inn mai kong kal ding, inn tung zong kal ding, naupangte kuamah pusuaksak lo ding ci in ah thakhat thu in ah hi in kim le pam bang dai khipkhep in ah hong om va tak ciang, oh, zingsang i pai in ah bangmah ci lo in nai 1 khit khong ciang, oh, hih bang a hi thei vat maw ci khat ka lungsim ah a lamdangpi ahi lo a ka lungsim ah tua hong suak pat in ah nai 1 sung in ah thu tampi tak hong kilaih ziau na leh tua leh amau naupangte sun an nek ma le an nek khit tawmvei ta kimawl zel ahih ciang a, a khua hun en zel in ah kihong pak nai lo. 12 hong sat pen mah ta in ah tawm va en phei ning cin mawtaw tawh ka pai phei leh kihong nai lo lai. A den deuh ciang nai lang khong ciang kihong sam in ah tua dan in ah na khat peuhpeuh hong pian vat ciangin ah i lungsim hong sukha mahmah in i Covid vai zong en le hang tua a toh thumna bang India pan hong pai in ah hong kipan kik in citak mah in ah kisi ziahziah in ah Kawlgam ah pawlkhat hong let in tuni ciang dong mah Kawlgam ah khua hun tam hoih lo nai lo in ah buai citak kibuai in ah kilunghimawh mahmah in ah om laitakin zan ZCMF khawmpi sung mahmah zong inn lama melthei u le naute sihna hangin siate thum le li bang pen zan thapa ihmu lo in ah om in ah i tuntunna khualzin ihi zong inn a om ihi zong inn lam pan bang thu hong ging ta maw ci in ah kilunghimawh mah hi. Tua kawmkal in ah Nipi khuavak ni in ah ahi zongin Nipi ni ahi zong khawmpi, ZCMF khawmpi pan kiciah ziahziah in ah news ah bang suak mawk hiam cih leh Delta variant a cih US ah state nga sungah kizel in hi in ah state governor te hi zong in ah health department ten zong bang le bang le kakuaisi a kisun ihi zong kisun lo ihi zong in ah inn sungah i om zong inn pua i om zong mask thuah kik ta un ci in ah recommendation ciang bel i sam deuh ve. State pawlkhat ah hong tangko in ah a diakdiakin Arkansas, Kansas cihte pawl, California, Nevada cih dante pawl khang mahmah in ah tua bang ahih laitakin ah bang ciang hong hi kik ding hiam ci in ah kilunghimawh ngiungiau in news bang en leng a gen uh ciangin ah kakuaisi a kisun lote in ah thuak phadiak hi. Ken kakuaisi kingaklah mahmah in kisun ziahziah in teh ka cih leh a diakdiak mikangte bang pen a kisun nuam het lo na na hi in ah a blue state zaw deuhte bang zong ummawh sang na kisun nuam khol lo bilbil dan uh hi. Tua hi man tua dan a i om tak ciangin ah hih a third wave a toh thumna hong nawk kha in ah koi bang dan ciang hong hi ding hiam? Tu ciangciang bel sihna manna tawh kisai in ah nidang a dan a media in tam gen lo ahi hang hiam bang hiam thei khang in ah i lungsim hong nuammawhsak mahmah India a dante lian America hong lut tak ciangin ah bang a ci mawk tam ci in ah news khawng en le hang Pfizer ahi zongin ah Moderna ahi zongin Johnson and Johnson ci ahi zongin ah a kisunte pen bel zong dal zo, zong nang zo, thuak zo zaw deuh hi ci-in ah zong source tampi zong kimu a, Source khat bang a bel tua khatvei sut J&J, Johnson and Johnson bang pen bel 50 ciang, 60 ciang bek dal zo hi cih zong a kigelh zong om in ah. Bang bai zong source i cih zong up khit ding lai sam kei, tua ci sam inteh cih zong om sam kei in ah, ahi zongin ah kakuaisi limlim zong a suthuai kha tam cih tuni in ah thupanna tawm ka gen nuam hi. Tua ahih manin ah Maryland lamte bang ei dan a pongman a kikhop zawh kal thum pha panin ah nuamsa mahmah, man bang kizaih ziahziah in ah kimuh loh zawh sawt mahmah in pawlpi bup i seh thum suah seh nih tang bek mah kikhawm zo lai in ah seh thum suah seh khat in ah bang a ci tam maw ci ei zong, ahih kei leh a live pana hih teng tawh tawm khat zong zongsang pian lai uh hi diam. In ah nuamsa lai dan hi in ah tua bang kawmkal sungah tun koi bang dan hong hi tam cih khat kilunghiang mahmah in ka gen nop masakna thu in ah bang hiam cih leh leitung khuante i ngaihsut ciang tun hong kam ta va kei, veng ta hi va kei, ahih kei leh kakuaisi kisun khin ta buang i ciangin ah veng ta buang va kei, hoih buang va kei i cih khit lian leh thu khat hong ging leuleu in ah Ohio State bel kiza nai sam lo in ah koi dan hi ding hiam cih khat zong kilunghimawh kiukiu in ah a thumna pen a zah tua zah in ah suk hi cih dan media te zong gen in ah koi bang dan hiam cih in ah a kilunghimawh ngiungiau hi. Ka gen nop thu in ah hih bang i lungmuan laitak kum khat val bang haksatna panin ah haksatnate kantanin tuate panin ah suakta lianin mipilte le kumpite siavuante i hong deihsak amaute hanciamna tawh COVID-19 kakuaisi kisun khin lian hang ei i cih leh thu khat hong om leuleu ciangin i lungsim khat ah aw hih pen bang hun ciang a veng ding hiam, bang tan ahi lai ding hiam cih khat a ngaihsut huai mahmah hi. India te Indonesia lam khawng suk mahmah lai-in Maryland a India Embassy a ulian mahmah office manager pi khat ei mi Pu Muana a ci khat, tua pate innkuan zong khuahun siat tawh kizui in ah kum thum sung India Embassy a om in ah tua panin ah a tavuan manta ciah ding in ah va ciah ding in ah India khuahun hoih ta ciah ding zong hi lo lai. India khuahun suk mahmah lai in ah tua bang pipi a tu laitak India pana khualzinte zong a gam sung a lutte pen amau hih kumpi nasemte, tanzum nasemte khawng bek lutkhuan pusuakkhuan a ngah hi ve. Tua mah tourist visa tawh a zinkhuan, Sia Jem Pa Bute nupa bang a zin nop hong zinkhuan om lo. Tourist a cianga tua bang hun sia mahmah sungah a gam uh va ciah ding cih zong lawphuai het lo hi. Khuahun hih bangin a en lehang. Tua manin sungtum pusuakna suaktana het lo napi in ah va ciah ding, meikuang bangin le a kuang lak va phul ding cih tawh kibang mawk hi. Khuahun koikoi ah Asia lam maw, Europe lam maw, America lam maw, ahih kei leh gam tuamtuam koikoi ah en lehang khuahunte hoih kik nai peuhmah lo in ah phadawm ciang cih ciang bek om laitakin ah tuni-in nang le kei in cidam takin ah huaipi hong nusiatna hangin ah Pa Kham Boihte innkuan tawh hih bangin ah khat le khat tha kipian i tutkhop laitakin ah i lungsim sungah i ngaihsut ding Topa kammal tang nih tang thum sim nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh leitung khunte i et tak ciangin ah koikoi ah nidang a danin ah nuam takin ah khunte i zang thei kik lai ta maw cih pen lungmanhuai le a ngaihsuthuai mahmah thu hi ci-in ah thupatna gen nuam ing. Marka a lian 4 a neu 35. Marka a lian 4 neu 35 panin ah 38 ciang khawng sim leng. Tua ni mah a nitak ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, "Tui kantanin gal khat lamah pai ni," a ci hi. A neu 36, tua hi ciangin a nungzuite in mihonpite nusia-in Jesu a na tuannasa gunkuang tungah kahin a gunkuang tawh a paikhiatpih uh hi. Gunkuang dangte in zong amau a zui uh hi. Tua laitakin nakpitakin huihpi hong nung a, tuihual hong omin gunkuang sungah tui hong dim dektak hi. Jesu in gunkuang nung lamah lukhamkhamin ihmu-in a om hi. A nungzuite in amah phongin, "Sia aw, kote si ta le ung phamawh hong sa lo na hi hiam?" a ci uh hi. Jesu zong tho-in, "Nung nawn kei in," ci-in huihpi thu pia a, tuihualte kiangah, "Kilok nawn kei un," a ci hi. Tua ciangin huih nung khawlin dai khipkhep pah hi. Jesu a nungzuite tawh hih Galilee tuilipi sungah a om laitakin ah a piang thu hi. Hih Galilee tuipi cih pen Lake June. Tun ei tawh kinai pen ya Cleveland Parma zanin zong pawlkhat a pai hangin ah, tuma kum li kum nga lai-in ah khangnote youth picnic va pai-in ah tuibual ziahziah hi ven maw. Tua tuibualna pen Erie Lake ahi ve. Tua June, tua dan khat mah in ah hih Galilee tuipi cih pen Israel gam in saklam a om hi in ah, lian lo khol lo ahi zongin ah, a sauna lam tai 10 le tai 3. A mitkha na bawl le cun a sauna lam tai 10 le tai 3, a vang pen tai 7 le lang hi in ah, a kimkot ah mualte na um cip in ah, tua bang om ahih manin ah, a mai kanci pana a omte a dingin ah pen a vanglam tai 7 le lang cih mawk pen bel mual bel kingal muh cici kha ding a, a hiang ki bang ci dia kilang khol lo thei kha mai ding hi. Pen le mah tawh kibang kha ding a, ngasate limtak kisiah thei in ah, tua tak ciangin ah tuipi dan mah in gunkuang ci ahi zongin ah, tulai danin ah beach ah nuam takin ah tuite siangin bek tham lo in ah tui i kibawl tak ciang a nuam mahmah dingin ah tuihualte in ah kambawng khat mah tawh deih taka a nawl ah tuihualte hual in ah hong sat to leh tua lian a kisat paisak lem pen nuam mahmah hi tui bawl ciang maw. Tua bang mun hih Galilee tuilipi sungah pen nungzuite le Jesu a kithuah laitakin ah a thupiang hi. Jesu in hih Galilee tuili, hih tuipi pen bel na na zang mahmah hi. Bang mun ah na zang hiam cih leh nungzui 12te zong tua mun san panin ah na na samkhia in, tua ciangin ah hih kimkot tengah zong na lamdang tampi tak na na bawl hi Jesu in. Tua mah bangin ah nungzuite zong hih Galilee tuipi sung tengah nuntak khuasak nading sipuai sem in ah nuam na na sa mahmah in ah, tua mun san citciat ah Jesu in ah amah i ministry nasep napi dingin ah na na teel citciat hi. Tua men tua bangin ah nungzuite le Jesu lungmuang takin ah a om laitakin, Jesu tawh kikhawl in ah tua sungah tawlnga, tulai pau le relax, ahih kei leh free time, vacation cih dan khat ah mah tawh, free time khat ah tua tawldam takin om laitakin ah kunkuang sung om ahi ve. Relax tak, ihmu hithiat, Jesu zong gim mahmah, gim mahmah, nungzuite zong tawldam tak om. Tua bang om laitakin ah hih huihpi thakhat in ah hong nung mawk hi. Hih Galilee tuipi en leng a thukna pen Yemen a pian panin ah pi 680 ci lai. Pi 680. Kei bang bel pi 6 sang a thuk zaw, zikuk a na lut suk ngam nawn lo kai maw. Pi 680 ci lian. Hermon mual pana huih vot hong nung hiauhiau in ah, Si tuipi pana huih lum in ah hong mut to in ah, tua kikal lian ah Galilee tuipi om hi ci. Ei Columbus bang hiam phatna, khua a lum hanga khuakhal ciang huih vot nung hiauhiau in phadawm hi. Tulsa khawng, Florida khawng pen khuakhal tak ciang huih lum nung lai in ah tua haksa mahmah hi. Si tuipi pana a nung to huih lumte tawh kibang kha ding hi. Tua mun lian ah om ahih manin ah hih tui pen hat lo khol lo. Kicing pian mah cun dan suak a ciang a, la thuk mahmah, pi 600 le pi 80 thuk in ah. Tua mun lian ah nungzuite tawh relax om laitak a, thakhat thu in ah huihpi hong nung. Huihpi hong nun tak ciangin ah, tena Lai Siangtho i sim mah bangin ah, lungmuang taka tawlnga hithiat a om laitakin ah, huihpi thakhat hong nungin, nungzuite buai cih taka buai. A cih nang thei nawn lo. Jesu va thum, va phong. Ko teng simang le hong zong phamawhsa lo phial na hiam? Ci-in ah nungzuite na na phong mawk hi. Hih mun santakah i phawk dingin ah, ute naute, tuni-in ah i nuntakna, i ci zong damin, i nek i dawn ding zong kicikin, nasep khawng ahi zong, inn le lo, mawtaw, silh le ten ahi zongin ah, kitangsap luat nei hi hi ci-in ah i lunggulh vangvang om lo phial zah ding Topa'n thupha hong pia in. I an kam zong limin, i ihmut zong suak a, bangci dih, i ihmut zong nuam lelin, i tawl zong dam zel lelin, i tha zong hat lelin ah, i gimang, gimang bang hang i cihte sa mangin ah nuam kisa hi. Leitung a thupiang den a i gen teng i gen ngeingai sam hang a, i kim i pam ah, ei bangkua, ei mimal tungah hong tun kei bawng nak leh kilungmuang hi. Hih mun san lian tua video TV a a en kha na om uh leh, hih Jesu le a nungzuite i Galilee tuipi tunga huih nun a tuakna mun lian ah, tua video sunga a lahna dik ka sak mahmah. Nungzuite le Jesu hih banga huih nungsak hiauhiau, tawldam tak a om laitaka, Superbook sungah maw, dawimangpa pen vantung pan hong leng, hong kipei kei ve. Hong kipei hi-in ah, tua Jesu le nungzuite nuam taka relax laitaka thu pia lian. Thu pia le meipi hong kipei in, meipi hong kipei in, meipi hong kipei tak ciang tua a gunkuang tui ual in sawn ci kei, kilok ci taka kiloksak in. lok citak lokin zo ti om sa peuhmah hi ngei tua. Zo ti om sa peuhmah. Dawimangpan pen Jesu i painana, Jesu painana na na zui in ah, Jesu i nasep khempeuh, Jesu le a nungzuite i nasep khempeuh na na nawngkaisak ding na na pai in ah, tua laitakin ah nungzuite in Jesu a phot uh ciangin ah, Jesu in ah, dena Lai Siangtho i cih mah bangin ah, tuipite daisak in ah, thakhat thu in ah tuipite in thu mang hi, Jesu in thu pia hi. Tuni in ah thu nih gen nuam. Khatna, no guarantee against the sudden. Thakhat thu a hong piang thei thu pen en kinial thei lo hi. Thakhat thu a hong piang thei lo hi. Jesu i up khit ciang, i san khit ciang, Jesu nung i zuih khit ciangin ah, tu hun mi tampi takte in ah i cidam ding, i enkam lim den ding, nasepna daupai ding, i nuntakna haksatna tuak lo ding, i ci zong na ngei khol lo ding, sum le pai zong haksa lo ngei khol lo ding, lungkham sinkham na tam tuak ngei khol lo ding, kilamen lian hi. Lai Siangtho sung en leng Joseph thong na kia hi. Job in ah, Job in ah ama nuntakna ci sim lo a dang na khempeuh na na bei in ah, Jeremiah zong thong kia in, Paul zong thong kia, bawlsiatna tampi thuak in ah, Lai Siangtho sungah i mat ding tampi tak om hi. Tua ahih manin ah hih nuam i sak laitak, i lungmuan laitakin thakhat thu in ah Pasian thu ah zong i lungmuang kha ding. Leitung nate sungah zong i lungmuang kha ding. Ahi zong nungzui, Jesu nung i zuih laitak, i tapidaw nuntakna thakhat thu in ah hun sia hong tung thei lua hi, ci-in ah a gen nuam ka hi hi. Nungzuite i tuahkhak thute hangin ah, tua ahih manin hih bang i tuah tak ciangin ah, tuni in leng media sungah, Facebook ah bang in leng, Zomite na kidawm un, kiphasak kei un, tu na tuaktuak hi teh ci, kigen ziahziah. Na tua cih pen tua hang hi, tua hang hi, ci. Tua leh thu um mite in, 95% bang Khristian a kici Zomite in, si thei lo ding maw leh, na thei lo ding maw leh, Covid le ei kisai vet lo ding maw leh, natna le ei kisai vet lo ding maw leh, haksatna, beidonna le ei kisai vet lo ding maw leh, ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin ah Jesu leitung vak laitakin zong mi tampi takte in ah thu khat peuhpeuh a pian tak ciangin, tua hang hi, tua hang hi, tua hang hi, ci pahpah in, Jesu in a dawn tak ciang a tawmpi khat na nei thei hi. Tua ahih manin ah hih nungzuite Jesu tawh omkhawm, gunkuang a tuangkhawm nangawn zong dawimangpa in ah hong pai in ah tuiualte hong khangsak in ah, amau i nuamtak a omna gunkuang nangawn hong loksak ziahziah cih pen i theih ngingei ding kisam hi. Ei mawhna khelhna, ei gitna lohna, ei cihtak lohna, ei hoih lohna hangin a gim a thuak pahpah ding hi lehang, leitungah kua ta i thuak zawh ding hi lo hi, ci gen nuam hi ing. A nihna, it may appear God is not doing anything. Pasian in bangmah a sep loh hangin ah na pen piang hi. Ci ciangin Pasian i bawl man bek, Pasian i sep man bek ahi lo, na a piang lo hi. Jesu in ah ngunkuang tu nuamtak i mu hithiat napi in dawimangpa a sep ding teng semsem mawk ahi ve. Dawimangpa a sep ding teng semsem. Jesu in i mu hithiat. Ama khualzinna a ministry ah gim mahmah i ciang a, Pa i a sawl bang leitungah aman tavuan citak a na sem nuam i ciang gim mahmah. A nungzuite tawh relax ding i mu hithiat. Dawimangpa ama sep mah na sem mawk hi. Jesu le nungzui mite nawngkaisak ding, bawlsia ding, gimsak ding, lausak ding, dawimangpa ama na sep hi. Tua mah bangin nisim i nuntakna ah zong a piang khempeuh pen en haksatna khat peuh i tuah tak ciang, Pasian in kei hong tawsatna hi tam, Pasian kei hong thuhilhna hi tam, Pasian thu ka man lohna hi tam, bang hang a tam ci kibulh pahpah. Mi khong en bulh kha pahpah hi. Na na hiat lo hi. Tuni in ah i gen nopna thu ah, tua ahih manin ah i kiko ding kisam hi. Nungzuite buai citak a buai, buai citak a buai, si petmah ding hi ta ung ci, Jesu a phot mah bangin tuni in ah i tuahkhak thu haksatna, tuni in ah i tuahkhak thu kim le pam ah bang thu piang, tu laitakin ah lungmuang khamuang takin i om laitakin, nuntakna ah ni zingvai nitak vai i hawmna ah senpi mawh lo in ah nuam takin i om laitakin, Ohio State ah bangmah ci nai kei buang e ci lungmuang tak i om laitakin, zingkal lak, sunkal lak, nitak kal thakhat thu in ah hong piang thei thu in ah bang hiam cih leh, kim le pam ah lauhuaina, lauhuaina. Tu ding sanga thupiang ka gen ziau mah bangin ah hong piang thei thu hi. Tua ahih manin nitak i lup ding ciang thu i ngen hiam? Zingsang i thawh ding ciang lungdam i ko hiam, thu i ngen hiam? I nasepna ah thu i ngen hiam? I mawtaw hawlna ah lungsim thunget bek tawh, an i nek ciang thu i ngen hiam? I nget khol kei a hi leh tua i gen teng bang i lungmuanna ciang khat om cihna hi. I lungmuanna ciang khat om cihna hi. Leitung nate zong lungmuangsak thei kha inteh. Ei le ei zong kimuanna ciang khat zong om kha in cin. I lungmuanna ciang khat om cihna hi. Tua ahih manin tuni in ah nungzuite dan lungmuang takin i om laitakin natna in hong phawng thei hi. Kim le pam pan accident khat peuh hong phawng thei hi. Ahih kei leh i nasepna panin zong launa khat peuh hong phawng thei hi. Tua ahih manin leitung i cih pen dawimangpa i nasepna gam ahih manin, tua dawimangpa nasepna ahi, ama nasepnate ahi, hong nasak, hong nawngkaisak, hong lausak, hong kitawngsak, hong kimudahsak, hong kigensiasak, hong kihazasak, ahih kei leh hong kitelkhialsak, ahih kei leh liamna baina hong pia thei, kitot kiselna hong pia thei, tuahsiatna hong pia thei, nasep khawng zong kilei-awp thei, hong kifaya thei, ahih kei leh nupa kal zong kitawngsak thei, i tate tawh hong kitelkhialsak thei, lawm le gual tawh hong kitelkhialsak thei. Tuate khempeuh dawimangpa nasep ahih manin ah, tua ahih manin sawltak Paul in thu ngen niloh un a ci. Thu ngen niloh un a ci. Tua ahih manin leitungah piang thusia khempeuh, thu hoih lo khempeuh pen Pasian i phalna ahih kei leh Pasian i sep cih zong na na hi khin pah lo in ah, dawimangpa in ama sep, ama sep, ama sep teng na na sem in ah, en, ei lam pan Jesu in ah, nungzuite in ah Jesu a phot mah bangin ah en thungetna tawh i kiko den ding, Pasian maipha i zon den ding. I theih zah in ah Pasian aw, Topa aw ci-a lungdam i ko den ding. I mangngilh ngei loh ding. Thupha i san laitak zong lungdam i ko ding. thupha sangin lungdamin, lungnuamin i om laitakin haksatna thakhat ah hong tung vat thei cih pen theih ngingei ding. I sangkah laitak zong hong hi vat thei. I nasep laitak zong hong hi vat thei. I khangno i thahat mahmah laitak zong hong hi vat thei. Nitak i ihmut bang pen maw, kei bang khatvei nitak i ihmut ciang ka thunget ding mangngilh ngei ka hi ve. Ihmut suak lua in ah, ihmu ziau cih khawng zong. Ahih kei leh i cidam dam lel in ah ihmu suk ziau cih om thei. Bang hun ah kimangngilh lo thei hiam cih leh, i ngap phat mel lo ciang thu kingen hamtang. I lungsim hong sukham ciang thu kingen hamtang. Mite a ding thungetsak ding, ahih kei leh thusia lasia tuamtuam i zak tak ciang thu kingen hamtang. I lunghimawhna, i lauhpenna om tak ciang thu kingen hamtang. Bang mun bang hunte ah thu ngen phadiak ka hiam cih leh kei bang, ka ihmut theih loh hun ciang, Topa nuamtak hong ihmu theisak in, thu ngen hamtang. I thunget loh ni pen bang hiam cih leh, nuamtak a ihmut theih hong tam pian leh thu kingen lo thei hi. Ihmut nopna, ihmut theihna cih khawng a lulu a kingahna na hi peuhmah lo. Tua ahih manin ah tuni-in ka gen nop thu in ah, nisim in ah Topa kiang i kiko den ding. I hih theih zah in Topa na sem, i hih theih zah in Topa maipha i zon ding. Tua thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih leitung a ukpa in aman, den a i gen lina, launa, siatna khempeuh aman a hun zui a sem hi. A sem ahih man nungzuite in ah Jesu a phot mah bangin, Jesu kiang a kiko mah bangin ah en i kiko den ding thupi hi. Tua i kikona in ah a pian ma kiko zaw ding maw, a pian khit ciang kiko zaw ding? Tuihual in ah i gunkuang, i nuntakna hi, hih gunkuang hong nawk khak ma, tum dekdek a hong hih ma in ah, tuihual in ah hong buaisak ma in ah ei kiko zaw ding maw, hong buaisak ciang kiko pan ding cih pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin leitung i nuntakna in ah gunkuang bang hi a, Satan le a pawlte in ah hih gunkuang pen hoi suk hoi tosak ding, tui tum dekdek a hih ding, a kiloksak ngawp ding pen amau nasep hi in ah, a diakdiak tuma kum nih a kipan pen naksep mahmah hi, leitung bup ah naksep mahmah. Tua ahih manin ei mimal le innkuan sung, i pawlpi sungah a hong lok ngawp ma in ah kiko ding mangngilh kei ni, mangngilh kei ni. Tulaitakin a nop i sak mahmah pen, nop i sak mahmah laitakin zong i mangngilh hun om kha in cin, phawk ngingen hi leng. Kawlte in ah ကလေးကျမှ လှေကားထောင် ci in ah, naupangte a kiat khit tak ciang kahlei dawh pan, gal teng a veng khit tak ciang ah thaltang sui pan cih khawng, guah a bei tak ciang ah the khawng, thuan khawng thuh pan ci in ah paunak na om hi. Tua ahih mah bangin leitung hun sia sungah eite in ah kiphawk tawntungin gunkuang bang ahi i nuntakna sungah tuihual in lok laitakin ah a hun lapin Topa kiangah a kiko in ah, Topa maipha zong tangtangin, Topa adingin ah ka sep theih sunsun bang hiam ci in ah lawp mahmahna tawh Topa na i sep ding pen leitung i nuntak sungin ah Pasian in ama na a sem dingah nang le kei hong lei hi, nang le kei hong sap hi, ci-in gen nuam hi hang. Tua ahih manin thukhupna ka gen nopna ah, tuni in ah Nemboih, Nemboihte innkuan in ah, nu in ah hong nusiat khit tak ciangin ah, pa tawh ei unau teng bek dam lilia leng maw ci-in ah, Lunggulh mahmah ding uh cin a. Ahi zongin ah Pasian in i nuntakna hong lak tak ciangin ah ummawh lohpi penpen kum 24 khangno nungak lai khat laksak bat tak ciangin ah lamdang sa kha ding hi uh teh. Lamdang sa kha ding hi uh teh. Tu laitaka Covid lai sam lo, lamet loh penpen, cidam siusiu zingsang aisa beng dinga kuan in ah inn ciah nawn lo cih vat mawk pen bel mangbat huai mahmah hi. Tua ahih manin i nuntakna pen i nat manin ah a kisi pah zong hi lo a, a na lote zong kisi lo cih zong hi tuan lo a, nuntakna i cih pen Pasian khut sung bek a om hi. Tua ahih manin nisim i nuntakna, linna, launa, sih theih man theihna vive hi in ah, i lungmuan mahmah laitakin zong i nuntakna bei thei hi. Na na in ah si pak lo cih zong om thei hi. A na khol lote zong hi vat thei veve hi. Tua ahih manin Topa in i nuntakna pen ei khut sungah hong pia lo in ama khut sung om ahih mah bangin tuni in ah huaipi lamet lohpi a hih banga zinga lo kuan a nai khat nai nih sungin a nuntakna hong bei ziau cih i ngaihsut ciangin ah, aw, nang le kei zong a kitawci thei ziau hi ta. I mawtaw tuan zong a kitawci ziau thei hi ta. I vanleng tuan zong a kitawci thei hi ta. I setbing tuan zong a kitawci thei hi ta. Nuam takin ah lawm le ngualte tawh i kimawl zihziah laitak zong a ki-accident thei hi ta. I nasep khop laitak zong a kisi thei hi ta. I vak hiauhiau laitakin ngasa i ben laitak ci ei zongin ah, ahih kei leh i mut hithiat laitak ci ei zong, ahih kei leh lungnuam taka hih nungzuite dan relax, tawldam taka i om hithiat laitak ahi zong, leitungah siatna namcin in ah i nung i mai i veitak hong lut thei, hong buaisak thei, natna hong pia thei, sihna hong piangsak thei ahih manin, tuni-in nang le kei in ah hih nungzuite i nuntakna, nungzuite le Jesu a kithuahna tungtawnin ah lungngai khawm in ah, aw, ka dam sungin ah kei hong neipa Pasian adingin ah ka lungkim bangin ah ama na sem ning ei. Pasian maipha zon ding cih sim loh thu dang om kei ci-in ah i hih theihna kiu khat ciat panin ah ei a dam laite ki-it in Pasian na sem khawmin, i nupa kalte, a taktak nupa kal khawng kinuak cih khawng, kikawk vava, kitawng vava cih khawng ngaihsun taktak leng bang hiam cih leh, ngaihsun taktak leng leitung a luahdil kuamah om lo in ah, ei a hamsia suak ziau ve. Thakhat thu a thusia hong piang thei ding cih pen phawk ngeingai leng maw, hi, kheplah nang om lo. Ni a kikhiam lo tek hi ciangah kitawng hi lo. Tua dan mah in zong lungmuang takin i om laitakin ah thakhat thu in ah thusia hong piang thei cih thei ngeingai leng maw, mite i muh dan hong kilamdang kha ding ahi ve. I kampau dan hong kilamdang kha ding. Nungzuite lungmuang taka om laitaka thakhat thu a tuihualte in ah hong pai in ah kunkuang nawngkaisakin, tua bangin ah sih theih nading cianga lauhuaina hong pian vat theih thu pen lungngai na hi leng, nisim i nuntakna i kampau a kipan, i heksuk hektohna a kipan Jesu lim le mel sun in ah, eite in ah i nuntak theih nangin ah tuate in ah eite hong phawngsak den ding hi ci-in gen nuam ing. Tua ahih manin tuni a dahkap innkuante khempeuh le nang le kei in ah nungzuite nuntakna tungtawn in ah tha la in, tenkhansa la in, nisim i nuntakna, aw, leitung a cih pen a hi ci ziau thei thu ahi ve maw ci-in ah tua i gen thu pen i zakzaksa hi, i theihtheihsa hi. Ahi zongin ah bang hanga remind zel kul hiam, kiphawksak zel kul hiam cih leh nungzuite dan mah ei zong i lungmuang zel ahi ve. I lungmuang ahih cianga, i lungmuan tak cianga thakhat thu in ah piang lo ding, piang thei lo ding a ci sam lo napi hangin ah lungmuanna in ah hong piang lo ding na kingaihsun kha thei manin ah tua danin ah piang thei hi ci-in tuni-in a kiphawksak hi hang a. Leitung mun khempeuh khuahunte en in, tu laitak khuahun luanzia tungtawnin ah nang le kei in ah, nang le kei in ah Jesu nung i zuihna ah hih thu phawk tawntungin Jesu tawh a kinaizaw nuntakna i ngah kimciat theih nading, i neih kimciat nading Topa Kha Siangtho in a thakin hong phawksak hen ah nang le kei in ah tha lah in, tha san in, Topa aw, nangma deihna bangin ah na nungzui hoih, na nungzui phate suak nuam ing ci-in ah thungetna i kiap zel ding tua tuni-in ah kihanthawn hi ni. Topa in mimal khat ciat a thakin ah thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni takin ah nauhuai tungtawn panin mate, inntekte bek hi lo in ah ei mimal khat kim in ah i nuntakna i zat theih ding, nuntakpih theih ding Pasian kammal za ahih manin ah i lungdam mahmah hi mate. In nauhuai in nutsiat hang tuni dongin ah a Pasian thu eite adingin gengen lai hi ci-in kei bang ngaihsun ing. In siapa nuntakna hong Topa in pawlpi ading le mi tampi ta adingin zatsak semsem ta hen. In tu-in ah i vekpi in dingto in ah lamakaite in la khat pan nading a cial hi ni. In tua khit ciangin ah Upa Thang Boi in hun zawh lungdam kohna le a inntekte in piak nek le dawn lungdam kohna tawh thungetna mah sam hi ni. In i hunte a man hi ni maw. An bang hong itna pha, lam bang pakzai la sa ni, thangvan in tangzua siam nun nuam, ko ading ko bang lang hi. Thangvan dawn i tun ciangin, deiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Thangvan tuang lam i zui laitak, zaitha tawlna om ding hi. I zong i pai khit ciangin ah, zaitha tawl om lo ding hi. Thangvan dawn i tun ciangin, deiteng le lai lungdamna ngah hi. Kumkhua in la sa ni, Thangvan kan kil i tun ciangin, khamvang kuapi i mu ding. Thangvan dawn i tun ciangin, deiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i pan ding hi. Lungdam ung Topa Pasian, tuni takin ah huaipi hong nusiatna hangin dah le kap lungleng khuangai na tate tawh hun manpha nong ngahsak manin ah na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Huihpi le tuihualte nangawn a daisakpa Pasian in tuni in ah Topa aw, hih dahna kahna hangin lungleng khuangai a khitui naptui tawh a om na tanu Nemboihte innkuan ahi zongin u le nau khempeuh le tua bek tham lo in ah inn a om sanggam ni le gang pi le pute a kipan ama dahna kahna a zakha khempeuhte tungah hehnep kicinna nangmah hong hi tawntung ta in. Tuni takin ah nong zawhsak hun manpha hangin ah na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Inntekte nek ding dawn ding hong piak khempeuhte uh zong Jesu min tawh lungdamna kong ko uh hi. A nate a dingin pumpi cidamna tawh kituaksak inla, nangmah kiang pan hong pai thupha hi ci-in ah lungdam ko in, nong zawhsaksa hunte le ka nek ka dawn dingte uh a vot le phitzate Jesu min tawh apin lungdam ko kim kong piak Topa Pasian aw. Amen.